Хуссар Ирыстоны популярондӕр ӕмӕ уарзондӕр ахуырадон уагдӕттӕй сӕ иуыл йӕ сырӕзтӕй фӕстӕмӕ нымад цӕуы нӕ горӕты сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуан. Не мбӕстӕгтӕй стӕмтӕ разындзӕн ахӕмтӕ, кӕдон галуанмӕ нӕ цыдысты иу кӕнӕ фылдӕр хайадмӕ ног зонындзинӕдтӕ райсынмӕ. Уый дӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ эфиры налӕвӕрд Ирыстоны культурон бынтӕ. Алӕвӕрды фӕлгӕтты нӕ фӕнды галуаны истори ӕмӕ йӕ бындурӕвӕрджытыл ӕрдзурын, йӕ хайадтимӕ базонгӕ кӕнын. Уже много лет работаю во Дворце детского творчества. Действительно, это дворец детей, где они получают огромное количество, помимо школы, огромное количество чего-то нового, чего-то хорошего. Веду я во дворце группу оздоровительной гимнастики уже много лет. Занимаемся мы тем, чтобы у детей была красивая осанка, исправляем плоскостопие. Дети ходят с большим удовольствием. Группа иногда переполняется. Бывает так, что больше 15 детей мы не имеем права брать. Порой бывает их намного больше. Хотелось бы, чтобы дети ходили аккуратно. Это всецело зависит от родителей. Бывает так, что ребенок уже капризничает, потому что нагрузка здесь достаточно тяжелая, большая нагрузка у нас. Добро пожаловать в нашу группу. Дети моей Осетии будут здоровыми, крепкими, красивыми. Оздоровительная гимнастика ведет уже многие годы две группы. Младшая группа – это 5-7 лет, и старшая группа – 7-9 лет. Даже бывали и такие моменты, что приходили дети со старших классов, сами, девочки, 9-е, 10 классы, они вот хотели быть стройными, их никто не заставлял, это было их желание прийти сюда, поправить осанку. Мне это, конечно, очень нравилось, что у нас уже такая сознательная молодежь, которая хочет позаботиться о себе. Раньше, наверное, и в школах было больше детей. Там двухсменная, трехсменная учеба была. Сейчас все школы в односменную. Это говорит о том, что там тоже контингент детей намного меньше. Соответственно, сюда тоже приходит меньше детей. Это наши дети, дворцовые дети, которые к нам ходят, первая группа у меня, которые ходят под готовишку. И вот они потом, как бы шестым уроком у них бывает вот эта гимнастика. Это самая лучшая гимнастика в мире. Мы та... Да, учитель нравится. Я ищу. Эта гимнастика самая лучшая. Мы там еще трудные упражнения делаем. А ты еще говорила, что ты на рисование ходишь и на плавание. Да, я на рисование, на плавание и даже на рисование, плавание и танцы. Все нравится. И танцы, и гимнастика, и рисование. А ты не устаешь? Не устаю. Националон кӕфтытӕ, брейк-данс, вокал, нывкӕнынад, шахматтӕ, математикӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕр хайадтӕй сывӕллӕттӕн фадат ис равзарын иу, кӕнӕ арӕхдӕр дыууӕ ӕмӕ фылдӕр хайады, рӕстӕг сӕ куыд амоны, уымӕ гӕсгӕ. Мӕн мӕ мад ӕрбакуырдта, мӕн сперва нӕ фӕндыди цӕуын, нырма нӕ зыдтон. Мӕ стӕй бамбӕрстон ӕй, куыд ӕмӕ цы, уымӕ ӕмӕ бафӕндыди цӕуын. Мӕ срадӕсти алы хатт дӕр иу бафӕллайын куыннӕ. Фӕлӕ зын, зын дӕр у, конечно. Ам спорт дӕр и, акробатикӕ дӕр ма танцтӕ дӕр. Мах бирӕ кӕмдӕр выступать кодтам. Ма мӕнӕ Ставрополи ма Сочимӕ уыдыстӕм. Дзӕхтӕ нӕ уыдыстӕм. Строгий ахуыргӕнӕг, конечно, мало. Например, мало иу тренировка кӕнӕн каникултӕй уӕд цӕмӕй формӕ ма рахауа, уый тыххӕй. Дарддӕр дӕр фӕнд кӕныс брейк-дансмӕ цӕуын? Мама дворецмӕ истӕмӕ ӕндӕр кружокмӕ цӕуыс? Шахматтӕ. Гыццылӕй цӕнгӕстӕ ма мӕ мӕн дӕр бафӕндыди брейк-дансмӕ бацӕуын. Ма зын нӕ Куыд бафӕнда, уӕд цы дӕ фӕнды, уый саразджынӕ. Уӕ группӕйы чызджытӕ бирӕ сты? Цыппар чызгӕй. Ды дӕр семӕ конкурсты хайад фӕисдзӕн? Ой. Кӕмыты уыдыстут? Ставрополе ӕмӕ Сочи. Сочийы уыдыстӕм ирон танцты чызджытимӕ дӕр, мӕ нӕхӕдӕг дӕр. Ма Ставрополы та ма уыдыстӕм нӕхи составӕй. Ага. Мӕ адӕмы раз куы кафын байдайта, фӕтыхсы системӕй. Кӕддӕрты вӕййы. Кофын дӕр-иу вӕййы зын, фӕлӕ уже куы бафӕллай, уӕд уже зынтӕ вӕййы кофын. Ахуыргӕнӕг строгий у? Нӕ фӕхыл кӕны? Маст ивзӕр кофа уӕд. Сывӕллӕттӕ сты бирӕ, бирӕ кӕйдӕрты фӕнды. Мӕхӕдӕг кусын ӕртыккаг аз хом сывӕллӕтты сфӕлдыстады галуаны ӕмӕ раст зӕгъгӕйӕ семӕ алы хатт ӕнцон нӕ вӕййы, фӕлӕ бузныг стӕм, уыцы фадат нын кӕй ис ӕмӕ нӕ бон кӕй у нӕ культурӕ, нӕ аивад размӕ кӕнын сывӕллӕтты фӕрцы. Националон кӕфтытӕ кафын сын хуыздӕр нӕ уайы, ӕрмӕст националон кӕфтытӕй дарддӕр ма ахуыр кӕнӕм ӕндӕр кӕфтытӕ, ахӕмтӕ куыд абхазаг кафт, хӕххон кафт ӕмӕ сӕ зӕрдӕмӕ сӕм байдайынц. Сты дыууӕ къордӕй ис нӕм чысыл къорд. Астӕуккаг ӕмӕ хистӕр къорд. Фӕисын байдайӕм хайад. Ӕз ардӕм куы ӕрбацыдтӕн кусынмӕ фыццаг аз ивӕд ацыдыстӕм Сочимӕ, кӕсыран райстам фыццагӕн бынат ӕмӕ ныфс нӕ ис дарддӕр дӕр кӕй ссӕуджыстӕм ӕмӕ уӕлахизцаутӕй кӕй ссыдыстӕм. Теорийӕ нӕуӕг куывд куы райдайӕм ахуыр кӕнынад ын фыццаг, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ теорийӕ райдайӕм байдайӕм. Стӕй сывӕллӕттӕн равдисын байдайӕм сценӕйыл профессионалон кафӕггӕнджытӕ сӕхи куыд ӕвдисынц, куыд ӕй кафынц, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ стӕй райдайӕм байдайӕм ахуыр кӕнын мах дӕр. Фыццагӕм июны вӕййӕм байдайы День защиты детей ӕмӕ уым алыхатт дӕр хайад райсын байдайӕм, концертон номертӕ равдисӕм. Мӕ зӕрдӕмӕ фенчо тынг уарзын кафын. Лицеймӕ цыдтӕн ӕмӕ мӕ уым ахуыр кодтой ӕмӕ уырдыгӕй мӕ ӕрфӕндыди. Мама уырдӕм дӕр цӕуыс кӕфтытӕм ӕви Уырдӕм ахуырмӕ цыдтӕн, фӕлӕ эрудитмӕ. Мӕ уырдӕм кафынмӕ рагӕй цӕуыс? Иу мӕй иу скъуыддӕр афтӕ. Мӕн дӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр кӕцы кафт цӕуы? Горский. Горский. Конкурстӕ ӕмӕ фестивальтӕ куы фӕцӕуы райсыс? Работаю уже давно. Уже когда училась в художественном училище, где-то со второго курса, стаж у меня свыше 30 лет. Деток у нас бывает много, желающих тоже очень много. Все хотят прийти заниматься изобразительным искусством. Я сама тоже здесь училась до училища. 10 лет ходила к педагогу своему. У меня был очень хороший педагог Санжовская Анастасия Михайловна. Детей у нас много, в каждой группе свыше 10 детей бывает. Рисунок, они рисуют гипсовые фигуры. В основном рисуем композиции на определенные темы. Часто принимают наши дети в различных конкурсах. В городе проходил конкурс, выставка «Нартский эпос». Тоже дети с большим удовольствием приняли в нем участие. Мы сами тоже. Ежегодный у нас был конкурс, выставка, связанный с нартским эпосом, по следам нартского эпоса. Но с детьми очень легко. У нас разные возрастные группы. У меня опыт тоже большой. Кажется, с детьми сложно не может быть. Потом у нас всегда хорошие дети, они заинтересованы, им очень нравится рисовать, они с большим удовольствием приходят, занимаются творчеством. Девочки вот тоже талантливые, вот девочки сидят. Ирина Переханум у нас ходит уже 8 лет, Ирина 5 лет у нас ходит. Ты давно ходишь на рисование? 1 год. Тебе нравится? Очень. Рисовать я очень люблю. А дома кто-нибудь еще рисует? Моя сестра рисует. Вот Амина. Вы Амина. вместе пришли или? Вместе пришли. Очень хорошо. А что ты любишь чаще всего рисовать? Люблю какие-то разные вещи рисовать. Или каких-то персонажей. Что ты сейчас рисуешь, расскажи нам. Это моя мама. Вот. Я нарисовал так. Я хожу относительно недавно на рисование. И мне тут очень нравится. А дома кто-нибудь еще рисует или ты одна? Я пока что рисую только одна. Чаще всего я рисую то, что мне первое придет в голову. Обычно сам набросок я рисую карандашом, а потом разукрашиваю это все акварелью. А ты бы хотела свою жизнь с рисованием связать? Думаю, да. А что ты сейчас рисуешь, над чем ты работаешь? Я рисую эту картину на конкурс 8 марта. На данный момент я это все должна буду раскрасить. Ныв кӕнынмӕ цӕуын фондз азы, уарзын ныв кӕнын, гыццылӕй дӕр уарзын ныв кӕнын. Уый тыххӕй равзӕрстон ныв кӕнын. Арӕхдӕр цы уарзыс ныв кӕнын? Пейзаж. Мӕ ныртӕккӕ цал кусыс, уый цы ныв дӕ фӕнды равдисын? Ацы ныв у Нарский эпосы тыххӕй. Конкурс ныв кӕнын алкӕцы конкурсмӕ дӕр. Дыккаг, ӕртыккаг, фыццагӕн бынӕттӕ райсын. Иу бон нӕм иу конкурс уыдис, мӕ дзы фыццаг бынат райстон. Дарддӕр фӕнды ныв кӕнын? О, архитектурнимӕ басаджы. Рисованиемӕ сӕн цыппар азы. Ныв кӕнын мӕ фӕндыди подготовкӕ, фӕндыди мӕ тынг уарзтон ныв кӕнын. Мӕн дӕр уарзын ныв кӕнын. Конкурсы дӕр-иу участвовать кӕнын. Мӕн ерын дӕр уыди конкурс, мӕ уым дӕр райстон фыццаг бынат. Мӕ фылдӕр бынӕттӕй вӕййынц фыццаг, дыккаг. Ма цы уарзыс ныв кӕнын? Исты природӕйы тыххӕй. Ныв кӕнынмӕ цӕуын почти иу азы. Тынг уарзын ныв кӕнын гыццылӕй ӕрмӕ тынг уарзтон ныв кӕнынмӕ ерын дӕр тынг рӕсугъд ныв кӕнын. Ма искуы балӕвар кӕныс дӕ куыстытӕ? Уый. Ма ды дӕр конкурсты хайад райсыс? Уый. Кӕм райстай хайад ма цы кӕцы бынат Дыккаг бынат дӕр райстон мӕ фыццаг дӕр. Сывӕллӕттимӕ кусын ӕнцон нӕу, фӕлӕ сӕ бирӕ уарзын ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ӕнцон мын у. Нӕ программӕмӕ гӕсгӕ нын цы темӕ вӕййы, уымӕ гӕсгӕ кусын байдайӕм сывӕллӕттимӕ. Иу къорды мидӕг кӕд ӕмӕ ацы сывӕллон хъуамӕ уа, уӕд абоны боны онг афӕдзы дӕргъы цӕуынц 15 16 сывӕллоны. Ис мӕм дыууӕ къорды, фыццӕгтӕ ӕрбацӕуынц дыууӕ сахатмӕ, иннӕтӕ та ӕртӕ сахатмӕ. Къуыри дыууӕ хатты. Афӕдзы дӕргъы архайӕм ӕмӕ хайад исӕм алы конкурсты дӕр, кӕцытӕ уагъд цӕуынц куыд нӕ горӕты, афтӕ ма фӕсарӕйнаг бӕстӕты дӕр. Ныридӕгӕн дӕр райстам хайад конкурс В мире морских животных ӕмӕ ӕртӕ сывӕллоны райстой фыццаг ӕмӕ дыккаг бынӕттӕ. Ныв кӕнын уарзыс? Боя. Мама чи ныв кӕны? Хӕдзары ма исчи ныв кӕны? Дӕ мад, дӕ де фсымӕр, дӕ хо? Дӕ куысты тыххӕй ма мын радзур, дӕ цы сныв кодта, ме кӕдӕм хъавыс хӕссынмӕ? Вазадичитӕ сарӕзтон, экран сарӕзтон розовые, бандон сарӕзтон оранжевые. Ма уыцы ныв ныртӕккӕ кӕмӕн хъуамӕ балӕвар кӕнай? Никӕмӕн ӕмӕ басайын кӕнджынӕн. Мама ма нӕ разы снывтӕй. Стыр листӕджы аразӕм, ӕмӕ ӕз нӕ закончить кодтон. Мама дын ӕй хӕсджынӕн. Ма дӕ ныв кӕнынмӕ цӕмӕн бафӕндыди? Тынг уарзын ӕмӕ. Хӕдзары дӕр ныв кӕнын байдайыс? Уӕ. Уӕ. Ма дын чи ӕххуыс кӕны хӕдзары ныв кӕнын? Ничи мӕхӕдӕг. Ныв кӕнынмӕ рагӕй цӕуыс? Иу аз. Ма ныв кӕнын цӕмӕн равзӕрстай? Ныв кӕнын уарзын мӕ уый тыххӕн бардтӕн. Ма ныртӕккӕ цы сныв кодтай, ме кӕмӕн хъавыс? Мимозатӕ мӕ мадӕн. Дариста мама цӕуыс дворицы? Дворецмӕ ныв кӕнын йеддӕмӕ танцтӕм сӕ. Хӕдзар дӕр фӕныв кӕныс? Ой. Ма дын исчи ӕххуыс кӕны хӕдзары? Мӕ мад. Ныв кӕнын рогӕй уарзын, ай тыххӕн дворецмӕ дӕр ма ӕрбацыдтӕн. Мама ноджы истӕмӕ цӕуыс ныв кӕнын дарддӕр? Нӕ. Нӕ. Хӕдзар дӕр ныв кӕнын байдайыс? Нӕ. Ма дын чи ӕххуыс кӕны? Ничи. Дӕхӕдӕг? Нӕ. Мӕнӕ ирын та цы ныв сарӕзтам, кӕмӕн лӕвар кӕныс? Ныв кодтон базӕйы хризантемӕтӕ ӕмӕ Нӕ радон алӕвӕрды адарддӕр кӕндзыстӕм нӕ экскурси галуаны ног фембӕлдмӕ.